Salve, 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 salve família, kel é Osmar Punga MC Pica dos Pica família. Antes de começar mi família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like para subir atenção na YouTube família. Sima bu sabe, Punga MC nunca te decepciona, sempre te traz conteúdo pesado para nós. Sima bu sabe, MC Panji acaba e lança nova música hoje que chama Carrega Base família. A mim tem expectativa, tinha expectativa naquele música, ela vai ser diferente, mas Panji te representava realmente e vai ser o hit. Karega baza, pasadu tudu kel marketing di panti karega pregu sota kabesa na eu sei kual é. Nton kel-la ki N sa pensaba ma múzika sa ben tinha ku txel di to mas ta tipu klipi sta fixi bo ta intende ku até bos minis sta minina la ki sta xaguadu sta top sta bon vibe memu i mi sta ta speraba ma panti sta trazeba otus tipu kontiúdu otus stilu múzika e ka ka ben ripiti múzika di komésu pa fin ma. E pessoas que ta acompanha punk, pessoas que ta trabalha punk, mano, é txeu di evolui gajo, mano. Gajo é txeu manera di evolui mesmo musicalmente, bu entende un kuza? Ku txeu esforço punk pode konsigi, mas pessoas ten stadu ka sta stiladu, ka ten stadu ta djuda, bu entende un kuza? Si kre gajo ka ten mutu talento, talento pa música, mas ku esforço ta konsigi txiga la num mesmo na alto nível, bu entende un kuza? Bafo. So kansadu família, desculpa la mano. E ta depende mesmo di pessoas pa pessoas, dal kel mural, dal kel happy e djuda-l mesmo a konkretiza kel sena la, bu ta intende un kuza? Pamodi panti e kre vive di múzika e e ten ki ta trabadja más, ma ten ki ta isforsa más, bu ta intende un kuza? E múzika é ka sô ben papia na papia na beat, bu ta intende un kuza? Múzika é algu más, múzika é un arti, bu ta intende? É un arti ki nu ten ki ta faze-l ku mesmo. Você entende? Ku amor, ku karinhu, ku didikason, você entende un kuza? E panki meste trabadja más, meste evolui más. E múzika karega baza, N odja klaru ma panki meste trabadja más, meste evolui más. Pô, mi ri sorri na kel múzika la, mano. Se ba dja konfirma, tera tera dja konfirma, panki dentu Las Vegas, txoma MC pregu pregu. Panki pa trosa dja sta bon, panki. Bo dja ba Merka ku trosa, yo ben Europa ku trosa. Gosi povus kre odja otu kuza di bo panki. Furana ku pregu sa sabi sa fixi pa pregu da bon toki da bon flow mas kel son karega baza li go panki dexa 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 dizejar we sta fraku pessoas ka sta mutu agrega mesmu sa intende e Meste trabadja más, meste más evoluson. Ami tanbe meste trabadja na nha kanal más txeu, meste evolui más txeu tanbe. E pur isu N ta da konsedju pa tudu pesoas, bu ntende? Evoluison, mano, bu ntende? Ami N sta tenta evolui nhas trampus tudu dia. Gosi dja nu tene otu stilu kuza, nu sta ben pimenta sena más, faze sena más kontise má, bo ta ntende un kuza? Tanbe tenpu ka sta mutu txeu pa nu faze trampus, ntende un kuza? Mas N ta faze pa people, N ta faze pa monta like, dexe, bro. N ta like es movie, bro. N ta like faze video, bro. Ta like faze video é ka so pamodi é un arti ki nu ta konsigi faze algun sena ku el dinherinhu ku el mano é un arti bu sa intende ki nu gosta mano é ka so pamodi ve pungu mano video muda nha life i ten stadu ta muda otus life bu sa intende video musika internet muda vida di panki é ka toa pa un joven sai di Cabo Verde ku musika nen é ka tantu istoradu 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 pa ba pa state pesoas ki apusta mesmu ka da sertu ma E gajo odja, gajo começa odja ma cena sa ta da realmente, você entende un kuza? Por isso ki mi ta fla panki, mano, continua ta investi, continua ta investi, continua ta trabadja. Pessoas, inxina panki, pessoas ta sta na studio, produtores. É produtores ki ta faze txeu artista, você entende un kuza? Além di si talento, produtores ta ta inxinal encaixa na beat, ta inxinal trabadja, ta inxinal Mor ki el ta kanta realmenti, mano, el ta kontinua ta prende, mano, vivência di stúdiu, el ta kaba pa prende, mano. Ami é un rapper, bro, monti algen ka sabe ma mi ta kanta rap, mi ta dansaba hip hop, e algu ki mi gosta mi, mi gosta di senas di múzika, mi gosta di senas di vídiu, N gosta, mano, pa bu intende un kuza. N ka ta ben promete li ma un dia N ta entra un mixtape, un álbum, un EP, Mano, é un kuza ki N gosta faze, un dia N ta ben faze-l ku serteza, ma pur isu ki N ta kre pa panki da más evoluson, nos é tudu somada, 2 6 5, bu sa intende un kuza? Nton, mano, é ki N ta kre, mi N ta kre odja panki evoluson, panki é joven umildi, N konxe-l mesmu realmenti, dja nu papia boi di bes, y mano, nhos sa ta faze panki kuza, trosa ka sa ta da más nau, bu sa intende? Panki sa da xuxadera ku algen, panki bu sa da xuxadera ku algen, bo meste evolui, mano, ami N ta kobrau pamodi mi N kre odja-u dretu, brother, bu sa intende un kuza? Kandu nu sai la Purtugal nu kome nu tive uns dia ki nu kome nu odja na na undi ma nu é na Amadora nton nu odja na Amadora pur isu ki nu ta kre odja evoluson di manu bu sa intende e ka so pa kanta komédia no pa gosi ten ki ta faze múzika di verdadi pa pesoas valoriza ma panki sa ta prende bu sa intende un kuza bo ka kre da xou tanbe di grasa panki kre da xou pa tudu kou e ka sa ta evolui no manu. Bo ten ki ta mostra kontiúdu pa pesoas kumesa ta posta na bo, mano. Pa es ka perde ses dinheru, ba ta intende kuza? É isso, mano. Fui, mano. Nu ta konta na prósimu vídiu. É nós, bro. Sodadi di faz vídiu, ok? Nu sta djuntu, família. Família, más un bês, família. Bo ki odja kel vídiu ti fin li, bo ki ten algun família, amigus ki ta faze pájina, pájina no, mano, ki ta faze site, brother. Site, dexa li pa mi, manda DM. Nu sta djuntu, família, ok? Nu sta djuntu.